80 шо хьалха гезгмашин беттан 30-чу дийнахь Оьрсийчоьнан эскаран танкаша доза а хадийна чуяхара Нохчийн республикана. И де лоруш ду Кремло Къилбаседа Кавказера контртерроран операци аьлла цӀе тоьхна, Нохчийчуьра шолгӀа тӀом болабелла де. Жигара тӀемаш хилира республикан территори тӀехь 1999-чу, 2000-чу шерашкахь. Амма контртерроран операцин раж дӀаяьккхина аьлла дӀакхайкхийра 2009-чу шарахь оханан баттахь. Нохчийчуьра шолгӀачу тӀамехь байинчу нехан терахь билггал хӀинца а хууш дац. Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан официалан статистикица, 1999-чу, 2008-чу шерашкахь Къилбаседа Кавказехь вийна 3684 эскархо. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло далочу терахьашца, иштта вийна 2000 сов чоьхьарчу эскаран декъашхо. Салтийн наноша чӀагӀдарехь, и терахь шозза лахдина ду. 2001-чу шарахь чиллан баттахь бинчу официалан хаамца, Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш вийна лоруш ву 1000 маьрша вахархо. Амма Amnesty International дуьненан юкъарчу вовшахтохаралло дийцарехь, Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш вийна 25 000 герга маьрша вахархо. Кху шеран хьалхарчу ялх баттахь Нохчийчохь хилла 70 сов пачхьалкхера туристаш. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дерриг дуьненан туризман денна хьажийначу шен хаамехь. Кадыровс чӀагӀдарехь, цо юьйцучу хенахь верриг республикехь хилла 100 000 сов турист. Цунна хетарехь, республике богӀучу нехан тидам тӀеозораш ю Къоьзан Ӏам спортан туризман комплекс а, Орган чӀож а, Бена а, Галанчожан кӀошт а. Зуда а лазош некъа хьовзам хилла Нохчийчохь де хьалха Гуьмсан кӀоштахь. ГӀордалара Энгел-Юрт боьдучу некъа тӀехь вовшахкхетта Hyundai, ВАЗ олу ши машен. И бахьана долуш лазийна ю ВАЗ машенахь хилла 20 шо кхаьчна зуда. Иза охьайиллина Гуьмсан кӀоштан дарбан цӀийнан реанимаце.